And it filled the whole house where they were sitting. Maleme a arohaneng a ka malakabe a mollo a ba hlahela a dula hodima e mong le e mong wa bona. Then they saw what looked like tongues of fire, which spread out and touched each person there. It looks like a what? Maleme a mollo. Like lezilimi kwakungazuthi ezomlilo. Maleme a wenikare maleme a mollo. Zivela phi? Ditswa kae? Phezulu. Hodimo. Zagcwalisa bonke ababehleli kephi? Atlatsa bohle bana ba dutse ka haro tempele. This sound Modumo ona yagcwalisa bonke. wa tlala ka haro bohle. Not some, Eseng ba bang, but everyone. empa kaofela ha bona. Amandla kaMoya Ngcwele. Matla a moya o halalela. Bakhona abantu abagcina ngokwamukela uYesu. Ho na le batho ba qetetseng ka ho amohela Morena Jesu, Moya Ngcwele empa moya o halalelang bengamamkelanga. ka soka ba o amohela. Uyamukelwa umoya. Moya o ya amohelwa. Nisekhona bazalwane. Ntse le le teng But sebakeng it's a sena. problem ngoba in our days Empa ke bothata matsatsing ana a we rona. have different spirits. Re na le memeya e fapaneng. That's why Ke ka hona when you attend other churches, ha o ya dikerekeng tse ding, you must have a descendant spirit. o tshwanela ho ba le moya wa sesefo. Bakhona babiza uJesu. Hoba ho na le ba bitsang Jesu, Kodwa abasabizi lo Jesus manje. empa ha ba bitse Jesu eno e re mo Abanye tsebang. bayitshela ukuthi babiza lo Jesus Ba mbiza. bang o ka nahana ba bitsa Jesu e re mo Kanti bitsang. babiza otikolosi. Kante ba bitsa dithokoloshi. Usungenaye umoya Le dule le ona moya, uzohamba ubhayisa. o tla tsamaya o rekisa, Uhambe nabantu abaronga. o tsamaye le batho ba fosahetseng, Uzilobekwa izandla abantu o abaronga. bewe matsondi batho ba Abanye fosahetseng. bathwalayo. Ba bang ba o rwala, Abanye basebenzisa inyoka. ba bang ba sebedisa Ngoba dinoka. awunaye umoya kaNkulunkulu. Hoba wena o sena moya wa Modimo, Kodwa bonke abanomoya empa kaNkulunkulu bohle ba na le moya wa Modimo. bayakwazi ukudiscern Ba tseba ho sesefo ukuthi lokhu kuyintando hore kaThixo. ena ke thato ya Lokhu Modimo, akusiyona intando kaThixo. ena ha se thato ya Modimo. Umuntu Ha hona motho owafika lo moya Ngcwele a ya fihletswe ke moya o halalelang. angalinda Ebe o ya tshwana, umoya ha o fihla moya o halalelang. Ngcwele le transformation. Tla le ka fetoha, Lokhu kukho. o tla ka change. Ungakasithi nanamhlanje Haebane ha o soka o fetoha tsatsing lena, ulelwa manje ha o soka o fihlelwa ke moya o halalelang. Hallelujah, hallelujah. Masiko umoya Ngcwele Ha moya o halelang o fihlile, ufika ngathi uhleba. Ufika ngathi uhleba. o tla o seba, Bese kuyakhisa uhleba. ebe o stopisa ho seba. Masiko umoya Ha Ngcwele moya o halalelang o se o fihlile, ufika ngathi ujola. o fihla o tsojola, Uyakuyeka ukujola. ebe o tlohela ho jola. Ngoba masiko umoya Ngcwele Ha o fihla moya o halalelang, ufika ngathi uhlala nendoda ungashadanga. o fihla o so dutse mahlalisane, Bese diyekela nendoda ebe o manje. re tswa monneng enwa. Kukhona mina umoya Ngcwele. Sa ke le teng ka moya o halalelang. Amen, hallelujah. Ufikele umukho umoya. O fihletswe ke moya o feng Lo okwenza ukuthi ufane nezwe. o etsang o tshwane le lefatshe. Phela ukhuluma ngayo. Tsela eo o buang ka yona, Phela uhamba ngayo. tsela eo o tsamayang ka yona. Manje kunabantu ongabaxolela. Le kajeno ho na le batho ba o sa ba Ngoba tshwareleng. kunabantu ongabakhulumisi. Ho na le batho ba o sa ba buiseng le hona jwale. Usindisiwe. Empa o re o pholositswe. What kind of the Holy Spirit? Ke moya o feng o halalelang. Jesus. Thank you, Jesus. Ayingakafiki. Ha o soka o fihla, Izinto kade uzenza. dintho tseo o no di etsa, Uyaqhubeka uzenze noma wa tswella o di etsa kapa jwang. ungene esontweni O kena ka hare ho kereke, usula umlomo. o iphumule molomo, Ngoba nobody saws you. hobane ha hona motho a o boneng.
umhlabelo lomdala wakaZulu Dina ya nakunya fitile nya mahodemo. ungayifihli izono zakho Iruka pata dibetsa hao. izwe lingakuboni Lefase le saubo. kodwa ngeke uyifihle Impoteka baba ipatela yena. ungaqashi ngeBhayibheli Uska ipata kamera Bible. ungaqashi ngekeyboard Uska ipata kamera ungaqashi ngokuhlabelela Uska ipata ungaqashi ngokushumayela Uska ipata kaurula. ungaqashi ngokuthandaza Uska ipata kathambelo. hlangana naye Baba panalena. yazana naye Panalena. Glory to Jesus. where will you spend your eternity Utonkatela kai bophelo ba hao bo ungahlangani nomoya Ausoka ukopana le moyo halalela. nomoya tshela makhelwane hlangana Jwetsa moisano ha ukopana le moyo halalela. awubuze sewumtholile yini umoya Amna usofuma le moyo halalelang na. Glory to Jesus. ngiyayibona ifoundation Mtata ubona motheo. I see your eyebrows Ubona di eyebrow tsa rona. I see your hairstyle Ubona le di hairstyle tsa rona. ngiyabona ukuthi uMiss Bloemfontein Re a bona hore o Miss Bloemfontein. mawuhamba ukuthi mqo Ha o tsamaya o ya i-change hle. amakhwela akhala left and right Dikoikoi di tsamaya di sewumamngile umoya Au amohetse moya na. uthini ngomoya O reng ka moya. awuzimakhelwane uthini O ngomoya reng ka moya moagisane. Jesus. in our days bafundisi bami Mehleng ya bontate baruti. akangalahleki umoya Moya o no soka o lahleha. awungazange uhlangane naye Ha o soka o kopana le ona. uthubiza igama likaJesu ngapha Ha o rubitsa lebitso la morena Jesu ka mona. uhleli namakhandlela amnyama naredi kwakho O dutse ka dikerese tse ntshong tse kgubeng ka hare. uthandaza ngapha Ha o re o ntso rapela ka mona. uyaphehla ngapha Wa phahla ka mona. uhamba inyanga O ngapha tsama dingaka ka uhamba mona. isangoma O tsama ngapha disangoma ka mona. uyathalatha ngapha Wa loya ka mona. igama lazile O takaladile. izwe ngapha Ke lentswe ka mona. ujesu Ke ngapha Kristo ka mona. wenza umakhanda O etsa ho rata. ngesikhathi osithandayo Ka nako eo o e batlang. sewufikelwe yini umoya A o fihletswe ke moya na. yabona amakhulumo kanje abanye babheka amafoni Wa bona ha o bua taba tsena ba bang ba sheba difounu. akusona isikhathi sokubheka Ha se amafoni nako ya ho sheba difounu. sishumela kuwe Re rorela wena. ngokulazi iqiniso O tla tseba nnete. ngeqiniso liyakukhuluma Nnete ka o lokolla. laba bahamba ngomoya Bao ba tsamayang ka moya. khokhelwa ngumoya Ba etelwa pele ke moya. onjani lo moya othi lala nentombazane washadile Ke moya o tshwang o re robala le mosadi o sa nyalana le yena. makhelwane onjani lo moya Moahisane ke a tshwang ka moya. bangeniswe nguphi umoya Ke moya ofe mona? I don't have a time to play. Tate hana nako ya ho bapala. It's either you love me Wa mo rata or you don't love me. kapa ha o mo rate. Yes, I am here. Tate ha le mona. I'm not here to be loved by you. Ha tlela mona ho tla ratwa ke wena. It's either you leave this house Ke ka kana tswa sebakeng or you sena. accept the truth as it Empa is. kapa o amohela lentswe kapa nnete. Abantu abangakholwa, abantu abangakholwa, Batho ba sa dumelang bathi bakhulume bodwa, ba tsamaya ba bua ba le bang. bathi sizosindiswa O kanje. re re tla pholoswa jwang? Laba abakholwayo benza kanje. Ha ba dumelang ba etsa tjena. Wangeniswe muphi umoya? O amohetse moya ofeng na? Base bashabelele bishop. Ba bile mo bishopo. Bathi sofi badra nabantu babone E re le batho ba bone ukhambiso kwakhe. ho tsamaisa ha hae. Ey'ntweni zonke Dinthong tsohle buza intando yakhe.
botsa thato ya hao. lalela ngintshela Mamelang tata le jwetse. ngoba ngicabanga ukuthi this is a normal revival. Ho ba le nahana hore soseletso ena e tshwana le tse ding. I'm here to remind you, Ntate o mona o tla re hopotsa time is against us. hore nako e kgahlano le rona. Soon and very soon we're gonna go home. Haufinyana re tlo ya hae. Mawudlala tata uyadlala. Ha o tshameka e etse ntho serious o ro ya tshameka. How serious? Be serious. Ha o le serious e ba serious. Hey, Jesus is coming very soon. Jesu ya tla hang. Zokumbuza ibandla la lapha. Ntate o tlile mona ho tla hopotsa setjhaba sa Bloemfontein Hayibo. hore hey Ulaka lika Jehova. bohale ba morena Jesu Sakhumbula iGomora neSodom. le hopola Gomora le Sodoma Ayikasuka uNkulunkulu. yakwatisa Modimo Wakasulwa ukuthi abantu akwatiswa ke hore batho bathi bekhonza. ba ntse ba tsamakereke Bebe bekhonza nezindosa. ebe ba tsamakereke le merwalo ya bona Ungabi nabanye onkulunkulu baphandle o kwakho. seke wa ba le medimo ya monkantle ho yena Because I am a jealous God. ho ba ke Modimo ya mona haholo. Tela madoda u3 kishimezela. Banna ba bararo ba jita Bazamukela. kuna mambo ntate